Ah, ahí estás. ¡Ay, ay, ay! ¡Ay! ¡Ay, mi ojo! ¡Oye! ¡Qué travieso eres! ¡Ven para acá! ¡Quieto! Vamos. Ah. Aquí. Aquí está bien. ¡Oye! ¡Ven! ¡Qué travieso ha salido! Quieto ahí, quieto. ¡Oye! ¡Tengo aquí! Ya, falta poco, falta poco. Quietito. Eso, qué bien. Qué bien que has quedado. Ay, vamos para acá. Quietito aquí. Ay, vamos a acomodarte. Lindo. A ver. Hijo mío, mi hijo. ¡No te quiero! ¡Ay, oye! ¡Espera! ¡No te quiero! ¡Pinocho! ¡Pinocho!
¡Alto! ¡Ay! Ay, qué bueno. Ven para acá, niño malcriado. Ahí. ¡Abusivo! ¡Sinvergüenza! ¡Ay, maltratador! Ay, ¿cómo es posible? A ver, usted. Sí, usted. ¿Yo? Oye, pero ¿por qué? Venga para acá. ¿Ah? ¿Qué? Dígame. Queda arrestado en el nombre de la ley. Oiga, ¿pero por qué? Si yo nada he hecho. ¡Ah! ¡A la guandoca derecho! No, ¡Vamos! no, oiga, Ah, sí, no me señor, maltrate. vamos. Oiga, espere. ¡Ay, buenísimo! La aguanto. Yepeto. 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 Y... Y...